Weh, Mang, agaknya aku main ke rumah Kak. Banyaknya makanan sih, Kak. Tapi ngomong-ngomong, sek ku menu wajib jengkol Kak di sini. Wajar lah Bibo ngabok jengkol terus. Hai, akak selalu tersedia. Nyimak aku terus, tapi lemak kan, ndak kan? Kau. Cacang, beruntungnya Kak dapat homa gitu. Semoga aku dapat pule lagi. Beruntung ke mane ni, Abi? Homa aku pergi sakit. Sakit? Caknyo sehat-sehat bae. Belarai same anaknyo. Au, mun fisike sehat nia. Ni, nah, nyingok lah tu. Nah. Oh, ya Allah, Nak, Nak, alangke saronyo ngurus sikok ni. Ai, anak sape ngakak, Nak, ai. Nah, kan? Dak caye ye. Masa anak ye be ye lupe, Bin? Ai, masuk aja. Kesambetnya tu. Ape dari mane? Ape nga baru pindah rumah kak dak diasin ape? Oi, ngakak. Yasin lah rumah kami. Gek kenal iku ni, ai, wang tu ye. Ayo, jadi. Ngomong ape nga die, ai? Abis cak makanan tu. Enak nian. Tau lah buatan. Sampai lagi gratis. Ayolah. Mah. Oi. Kito berobat yo. Albin ado kenalan, Mah. Sape sakit? Mama. Hah? Ya? Sakit? Sakit dari Hong Kong. Ape sakit? Buat ngakak ni tolong. Eh, ku masuk ingok anak ngari ya. Ape kateku kan? Sakitnya homaku kan? Kapan-kapan kami ke Hong Kong. Dia ngomong tadi kak sakit dari Hong Kong.